Үтүкүнүнөн күндү иштечилер бит онна карачилер бит эге бут этимча аден телевидение на радионнан тенге такса турал бирини иште көрөлөрөгөт. Деби күн биге кепсе тибит бу биге тибу кайстыдан би сүрүн салаты диякмын барабын мукатуугас бул бут иделерге кисер балыктаһын кайда кайдарын туунан индикатор кайда булун сөвүн туунан уну сенен бу бүгүнгү турууга кайда айден балык салаты деген ол тууну кепсетиак бит онно же септах жону бу теманар ерге хаптаа жону ыгыран агалан олорубун жыйандыбын окудук бластан бааллар аны бачүл эли жардан бааллар оннаттан билден туруннан зуорттан токон турулур салааттан эме бааллар билиңдер дакка сакы республикадан тыытын кайыстыбыты министрин солбуячы Прокопий Романович Николаев. Оно таһынан бу усыянаттан биэкелен олоролло укуддук усыяна диэн биреме биллер кахайстыва бар ол укуддук бу кахайстыва директора Павел Васильевич Горохов бар онна же бу орос рыболовство Лена тагы территориальный управление салаячын солбуячы Вячеслав Федорович Толстов укап келен олороллор. Бегеттан эфирге быхатакс олоробут анан телефон номерин санаттан кебебин 32-11-616 этиндериен санаагытын этияккытын сабонуттан билден турар кепсетибит исконуттан туура бакка ыйтылыргытын бийяккытын се ону таһынан бу бассааппыт үлөлиир агыс 906-14 400 багыс ага уанагыс уанагыс ите экраны көстө турар онно же сургунан эме бир олор оккутун сеп бастатан тур үтүгүнүн булуна же бу сотуру таата бу аспинде жилде хүдө улаккан тирээхин булан аста окурду бу жокускай коракка комсомолска булусаккаты үгөскө кубулуйдаи үгөскө кубулуйбут балык жарбанката булан аста бу күхүнгү жарбанка үстән итәләр дә төстән дә ки усенен кастагын итәләр келә. Аны таһына тә кыгын эмес сыйтылар булы ди. Билдән тора бу яр банка сын балык кайыстыбатын тургун эме көрдәр була. Бу кайта бар да балыстан тон прокупера бар иштән алдык кадәр. Так это ты алтыны хүлбалта хүлбәтә күндәгә кидик ярмарка вот була наста дихнада 90 төгөл булды. Вопсай да. Вопсай 90-тегүр дүтілдар, олата хылка бихеге үстегі табыд. Оны бихеге маннаги ярмарка бұтын үсіллағыта үппіпіт, де ханға жылын егер. Ханға жылын егер ұлыған ярмаркады үппіпіт, онына бұра ұлан көрбіпіт, егер жон хиджар дұ, күттар дұ, төхә мұндық мероприятия қаджаған ең өвертен көрбіпіт, онына хүрді аң көхті оно эти традиции, куда мы ромодья, цанга жил не ели, так хотим куда ханам упут, он тон я был кенеки хлар, кого хисел бы тогда был кенем рамод, хайенга балега переработка тен, кайслар бы только мы гозас вот там бар бы тон учет там мы кайслар бы переработка лер, еще качество лар балега галар бы бы тон тох там вот анализ там рамод я бы кухин хайенга балега мне тахар гадян бы кухин итар гадян бы усулаты хагалар упут, олата блигин кухин бы ярмарка вот ухистер бы тылар. Оно хитэ мероприятие вот үстөгүлү тылып та үшүйдүк там нактык асты тиханада. Осыны би оттан көрүп бүтө 10 тон такат кинчек кейкелен асты ярмаркын көрөн астылар. Он 30 отетте тонна 500 киле балыгатланна. Итэ бакту. Эти бул ренген токолодо балтырат туннан арина мыхак. А мыхак балтырат туннан анын мандаги ярмарк бүтөрме хин бодо чатылым бүтө. Ол хин кралык намтыр ди объемгар кралык намтыр куду көрүп хаген кидян тутон покупайте спрога кралык түш бүтөрме көстөрдү. Ол кабар дал бат. Бул ренген жан кордо бул ренген таар кордо фунда хин ал бак курду кадек. Жол туран бирде ду кайда. Күнө туран бирде уна то реклама та барды. Социальные сети онлайн подключение на компьютера, он идет на регистра стака, бо телевизоры, социальные сети, которые мы тебе никогда не видели, он не брал. И ты кунул бы подряд, мы никогда равномерно. Например, у руках ларга, мы не кунул, как там мы кискунул, мультюри им был нам были, и ты не матан тапту, ведь тихо надо, или он идет на эльбах, ты кельда тихо надо. Кажется, все эльдяхтар был лади, там было лару ларди. Но Павел Васильевич стоит, это был, это не гад. Егеттен аа. Кайдах балык кыт барда ду, кайдах ту. Тиби болорун курдук, бастыкка караганда талык кыттыбыз. Бу билингене эттек шугай.
Шуга я мне касылай батчаларга мне бу касылын бадырны мне болду ала атат. Ага, ну курдуга мне шугай, токту кого хох, жон калите мне ну прокоран шептин курдуга шугай кали шугай. А ты где-то беги именно хайства. Бир сире илам турбу пут, на где-то чуть тонна ати бет балгатланна, тюшан ад дьяка. Олай бахта, епаду шепту. Хо, хепа, среднем шепт, чекан шепт. Ота балакатан хайда ала ати, тинне, тарахны тур хайда джайдила, тинне. Кайсталарты балыга қалдыйын дейл? Әтел, балықсыт, то есть, участы үші, бары бәйлері жарықтанымыттыра. Бәйқатыға қалдыйын? Да, бәйқатыға жағанар күнен жағанан ағалынағана. Бәйқа көрілі біте деместі, тұрар сер, поддонлар, апы сол бұд, әнжекөске әрмар көлілі өте. Өсі әді өрі өте, өсінен балықсыттыр бәйлері ағалдыр. Потому что на улыған бейі қарабылдар бұл манчика, Мальдебург күдіп қабырадылар бұл яна кәйін келбеттір. Оны бұл тем болы олық ұта, яна ұта, намайғата ұта, намайғата ұта, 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 ты хайство дан дар болла хабир хамай ушуэй кудрюлях тик баран ехер халалтан бу балыктахан болар диханада беге хылтан хылай алта хетта бірген балыктахан бут хылтан хылай үлден ехер диханада үлден ехер онна этен ахи канада кэджик бу котугу хатар улустар бута арчийск улустар бутан бу нехилене астоном кэджик стабильна доходылар бир хайство дан халаты болар Кета вот она перемитен, он тонул ханек доходил бабу, пока блигин, давал таксане, хитя тухтава полон, улхан кайстлар бы дрехнда доход тоналдар, он тон бу балка, основном бы дрехнда арду вообще налар бы тенкра кайстлар бы тон халам бары доходилдар, халалар булар, он им биеге правительство тутенда уже программа голубота и кетенче он тютил тон голубан тур, он тон на биеге бу капитальный улох программа будет на ди модернизация, он кайстлар кумава мен білеген әтірбінен 516 миллион оқой бірді бұт өтілі егер. Оның хен көмен барды тұрады дейханада, он түйені хеді балсыттар емечіс дүділдір. Бұ яны рүскі, например, уже қас базы тұрары, уже үст-төт базы ұжу тұрар, қарабыл бұп бұт. Білеген беге индегер өлігер хеді Амурска обастын қарабыл оңыттырым мұты ме ағалам мұты ме тұрарды бұт. Оның хеді постепен өрістерінің көрәді мұт, көрін географическәттің көрілірім мұт, түхі балығы балықтылардың көрін тұрым мұт көмі бара тұрар дейханады. Оны тәді түйремесе өтөгілген мүйкі үрдіқпі, потому что үрдіқ перспективнай. Бұл ғала дейханады, бәйбіт тағының нәхелейін ебінің қатчы бұд, даже білеген ұрынық біз бұйыта объемы тұлатын ұжы атын регионларға татахар болу балық бұтын. Әйті Иркутская, Красноярская, білеген бейген, например, Москва күрдік қораққаме 6-10 тоннаны идемет атылады бұд дейханады. Спрос барды? О, то спрос наға ұлаған болу бұда қанам балық ғанаты, онына качеств Павел Васильевич был в Санкт-Петербурге, Бахаим Барахатюктар, Бахипал Сатербат, международный форум. Он на барам бедем, барам продукция, дарин кордер бюттерегар. Юрдеган хэк пэпют, кэдик джон бильбэдэ бит, бихи балык пэтэн, коту балык, кэдя качество лаган, амсэян, көрэн бар хэк тюлэр арай, окэн дэхэти, например, му Булунский баран Москва ага, ау алты он тунатын астага дэ балыган. Она хэдне кэрэлэр бэдэн, эдбэлбэд яхан ады бэд, выставкаларка кэттэ хан ады, ярмаркаларка эдэ, улхан коро кэтлэм, мэрипэхтэрэгэ мэ кэттэх бэдэн ады бэд. Көрэрэ, бу, билэнча, осына артика хэдэ хэдэ улахан булгун, туурулахан саам бауда халанэн арал дэ Россияда тамын аллаққа, бейді республика бұд тамын аллаққа, қамсағын барар ден беге әтәбетті де. Қайдыда ғара білдер дөте қамсағын әхе жайырды. Қала бұр бұхатчылы жейдер ке, Павел Васильевич. Туынан білдері. Жәте өпсенін база тұттылар. Қағашты де, қағашты өтін, министерсі өтін өттен көме бар. Китегенче, бу мин бәм тәрлтәматнын атыттан капшаты акпетіне, китегенче тоғысыллаққа тәрлі біте. Тихасты батыттан көмені, мин бәм китегенче 11-тен лейінжем. Көметін 15 сылтанылы тәт бұхана бұд дейққайын, 15 сылға, 15-16 сылға база тұпып бұд, 2 хірге, бір участыққа, оны бір ұшаны дендіребінің. Оны цех тұтылы бұды, рыбны.
Олон тутутлу оттан уже качество вот уденьер, он китин чуван тэхэттэхлэк конкурсна харабыл көрүлү бит эбихэ усяна. Ол бэгат бас билиги болар бит эхэ. Хо баха бэвит. Орион кенеду. Хо терилте бэтин бас билите болар. Аха, балыгын бэте качанар, бэте ол иджер, били эпитин курду министерство, ол мальчика Магдебур бэхатан кирбет, ол ихин бэха харабыл барами шугай. Балыкпытын бәйбіт Нижнянск ден Ришпорт дұғар мұғыр күртігі бар дәремінен онлайдың қайгадыр бәйбіт тағыпыт. Тағар бұл болдығына мән ұлы бұта таспап бұт, рефрижаторны контейнер дақпыт, баржыға оның ұрын бұрын қол болмұтынан оның мана жүгіске кәдері қол болмұтынан қайдадылар. Көрі, қолыбыр сәбілен еттінің көрдіңін оның өлі барарды. Колобур, что кавай заморозки дети, рукут там барит, эти, он тогда на ту оборудо ваняла рынке лидер был там, он бар. Бар, бирка, биркетник бар, блин, что кавай заморозка лахпут, икки базага, ага, в крестах он на улучшанага, плюс улучшанага биркетник бар, он только вот имел лир, таксы будут улахан, кюнге где-то, агастонна, вонистонна где-то, максимум ороут. Тегедик таны текефсен иттекөр дакууну осене иттекаданы хин болгон туурулар курдук ди туур камсаан таксар курдук ди ону ите хайдыны киттетенге контрол эле күйүрөн ярдыдинде колобурун арас кефсендер баарлар те колобу частак түрдүр ите болдун тоок болдун те улар тип ото кире турат ди ти нече Вислав Федорович контрол тогуна үтүк күнүнөн отон хоконго улар ийди болуп таң улар ийди бу билинги күнүнө хатуок болулаа ди бу хылга хоконлор бутан хебестен рыба промыслово участкада рыболовны участок тем болулар хеп эндигене балыгынан жаратына жамы бару участоктарын догодан перезакрепляет каттан перезакрепление болуп турат ол компанияда болуп турат а так бияка туок өрүстө бүтүн көлдө бүтүн икки орган жаяр Хобра бихи умыл кирылыхан өрістері бихи Ленинская территориальное управление доғадырыр дүйесебет. Оттан көрірақ тәгі, онына көлдегі Министерство охраны природы ден. Онын осы қолбан хақайрын өнден тұхыншатан тақыл жастық бар. Онын жа бұл ол бұралылақ болады, передік үшінде кені, онына ол бұралы әтірінен 15 октябрь году за джон балтым багалах и заявление берете лидерки барта таким дальше держатным багалах и он один джон бедлега макарты от всех бар то на олтох индивидуальный предприятие битреда было тетлер и интегрланда чин он ну что барта барби для день бар хва барби бар конечно вот он ходит от лабу вот так то хва балтым багалах и барте бите барах тетлер и нади Жахап, білгенде күнді істәшілі көрәшілер рекламаға тұқтығыд. Сөтігіл үтек күнінен күнді істәшілер бі көрәшілер бет. Бүгін түбейді әрдеп бетім күдді көпсетивіз қоғына балық салағаты білгенге тұруға қайдағы, оның осынан бұ манна туылы қамнас бара тұрын туынан. Манна де тұйқа әстеті министерін сол бұйайчы Прокопий Романович Николаев. Усияна, ты хайсты бэтэн кооперативин директора Павел Васильевич Горохов, он на Рос рыболовство Линатавы территориальный управленетен салаячин Солбиачи Вячеслав Федорович Толстову капкален бокапсеты олроллар, телефон нюмеры санатан кевин, оту дикки 11-16, он на те басап нюмеры хорулдан трон, на хорулы олору кутын сяб, били и тики дан тағлых капсеты витин. Истамит алло. Алло, ютюкинне. Ютюкинне. Канғаласу оттан Радир Иванович Артюшкин деймі. И по объекту второй опыт закона любительской рыбалки сетевой рыбалка деньги. Он благодарен комитет председателя Николая Скоряйдзима на вопрос потом положительный багарам бегда. Голов басын береген любительдер или менен балыктырская автоновна. И был шурбе галтануаса 1 января уже коммуникировать парата. Без ограничений и бесплатно день. Это первое. А второе день меня будет ох тени тарину. Сага телегер закон о рыбе надо принять. Лох закон о рыбе день. Если берите вся телегер, его латыри, чугай, чугай, дитя. Сух, чугай, бары. Винчалы кимлы, алсмяк, алсмяк, шетта, алсмяк. Берегите дни, закон о рыбе ламбаран, лох логистика тын помороха надо. Поставку рыбу. Рыболовство. От рыбака прилавку день. От рыбака прилавку. Кондёвка кимлы, бен, деха, покроская га. Тох, таки, ханник, табалга, зен, атлас. Под борта, алсмяк, дети, тынча. Ити ярмарка гендер боратсы ресейді. Бейл нюрингүрігі лёкмаға
Хангаласка кимди көрбөт, Борной районунга кимди балгыч жүрөт, городта жашайт. Онун министрина бар, олок закон рыбыл яханат, онун от поставщика прилавку дейт, олок. Онун еще государство даже уюнуокта, бу национальная безопасность. Эт балык үч сахаларга национальная продукция кисет. Онын жахайдах тиханы гэте. Чара, ким хойдары? Олег Николаевич, то еще вопрос беда, когда балык эт продовольственной безопасности государства барбулыхта политика. Он вот блин на Российской Федерации эти бурдук оттен уже бахарда диханада, бурдук потом блин беги импорта, а потом наоборот эксперка тахар был лук диханада, он вот блин эти, конечно, проблемы на работе бахтар, балык в принципе беги уже Россия государство это уже объемы хаптанеры диханада полностью. Он эти балык оттугар закон на хана то только там курю ханада, лсарын он комата беги балыки хиве питьен это сыгы болу, тоди дека беги ты хайсту дихинан саха агропродуктен терлитебе билеген улустаргытта полностью билегелор, он балыгы эмия илинен эрге, он бочу васадар улустарга эмия тахаран балыгы атылдыр диханада. Он хината хин нормальный хинан атылдыр, икки мэхар бюхон ирэя пушканы мин королекпен, ханна хиналам билеген бу ярмарка бады бияха мэхар бюхон атылдына. Он в принципе хиты ханаластаттан эмия предложение кирбита депутаттырттан бу ханаласкадах хан эмия ярмарканы терлитебе гэдян. Onu bir hediyetinde üyelerde bu bilgin bir emet o nahar yarmarka vardın kahesti bunun vardın bir hita harbapı bu lohu rujonlar bu demeye bilgin uzu Musa'nın namalıkta hangi imbarıdılar onun bir emet kahesti bunun körü olarak mübahar kanalaskı tahar mı atılattırak bu Valeri Varış yeter diye bu kalabur bu sokuğunluğullar tüvenliğe rastan bu balık sığınatı tepkiye diye bilin ki daha garakam valla denlik diye bu da balık sığınatı to prinsipi Рыштан перлавакка тиеркіна ден. Ото оны законы оңырдың даған сразу оның оғылдың кәнерден болбатақ, ама бігі ұсловетін оңырдақ бұл білген әпті. Оны білген ғанатын бұхиге бұ икі кәнеке, икі ғылға бұ балық сәнаты үрдәйінің тұқтықты бұ тиханады. Потому что объемын ұлаттады бұд, перлабақының шоу оңырды бұд, оны бұ кіләхінегер химмерчетекі балық. Еді ярмаркалары бігі бұ күхін Ханга жылын ерлігі табуд, сағасығы табуд, онын балыққа улағандық дадыен бұғастан ахан хиркеге, например, үште хылға, үште шөлдік балығылығына, принципе уже балығы қантын дағыны, крестьянскі рынықтан улаған хыналағы балығы барадылар хана адамна хоқ болында қарбылла. Әпті онын принципе бейге түттінен үлілі әмет, сөйтеке хынаны, сөйтеке әрі стабильны тұдан әрі бітке қынады. Уже ғаланына дед, күттік дед. Көрі бұ үйті келді, стабит алло. Итим бер. Алло. Да. Дураба. Бу кебей улун мугучу бөйлө кеткен тийди. Сеп. Бул коалиция жетин тууна нитары. Аха. Госкомитет артикиндеги улар этиби. Билген кайдак болбай, муну өсө дагыны улар кыктак бутту деген. Сурок бутун койтап атып бутту деген. Сеп. Лицензияны кине тема жара. Мунканы мунне мункалыга быйыл Госкомартиканы Министерство охраны природы дертенер, хэ, балык полномочный орган кинево бута. Он набран собага долго тю хэсэн баран, бигиттен Ленинская территориальная планета кэрэн рэшэнэлэр. Вот он, хуах, туах, толхан кубитаана хуах. Но амдай халлан лохана тымния мус халынгэ не лэхэнна да бута. Кэмэ игэр тутулга хуах тэтэр, мунка, мунка, кэмэ. Ешеятын не дан ду тугун. Осенин мунка кэмэ, улакан мунка, кэрэ мунка дэлтэн. Хуатын туах, хуабрэты мункалы Нәхеліне мұнқалығыр әбүшіне маңдық нашылы. Бірін балығын жарғыдары жон баға бұлақтырады. Мұнқала ағабалығынан жарғыдары олар бәлігір лицензия арғышын елан барында, онын бары нәхеліне баты таққан балықтығыр. Әбүшіне ондық бұй еқі. Бұ дұрабыларың балық ярмаркаты тұғылар көйен кіл бәтәқпет білгім балық ордуыта дұ дейін ұйталылар, қантылы қасабей дейін ете ұйталылар дейіндар. Кәдік тұға бәрі тәне әддіңді пақырыс кейтар ебіт тұғы оқты дейін тұғы дейін дейін дейін. Ото келе хатна мана кайсылар бу биддинан атылдылар, конечно, хеп то огома хидина улахан территориялар бидер принципе агроснапка, это я питам куда саха агропродук, скифка, якутская рыбка, не улахан перерабатывающие за годы витинья организации за баллар, олотна тиен принципе лыхкаген. Огома тонна кратык уже переработ каламы, тиен болан кратык на сын каламы подон сен. Бу итин истамбе, кастамбе дало. Итиген, бер. Алло, здорово, Нурин. Здорово. Прокуратор Маскрабин. Сеп. Ай, члены пьянки, вон эти прокуроперы мамы с деньги,
Kadere gönül kulübüne kudursan aralara. Doğu balı bir şey bekittiler. Kadde atı verirken bay balı bir atılır hırkırıydılar. Orta hamlası balığına altı on tüvençe yıllar tamam tecelli hübbe otut tüvençe. Onun bunu atılın iyi kurumut sönen bu hırkı vardı. Külü gönül kulübü makka. Эл сиха эйданет тибэлас себеп биттен бо бата. Кэдик сэрэ тэгэр аккам уч хэрсиг өлэ барар ген. Кирэлип томол гүйе бакы дижи ыкай бутаджи. Тэрэлинде. Одоги прокопер барыш. Прокопер барыш. Болу болмай тулы бу жаттан тохта нейде сөнө тө өрэ хэнэ бакчи. Ото жантын ийдин эрэ. Тэрэ. То усына балык туга сената рыночные отношения гадер государственный рекламат бга батча сенала полуктах тем бобата он голубат онн балыкка биге эти тохтук бга сын олуктан кехер дидик кен канда дагын законы бия күнлен бат онн оңорон тахар бут балыкта бу жондор иде петрин коддо рефрижераторынан морозильниктерден агала бу коро курду хирге агаландар мынатлахнарга принципи себестоима оны кырана элитабельнес киллерелдер ондан соответственно то хитник балгатланар диханада. Атан конечно посредниктер дендер баалар переработчиктер ден баалар олар сынадан соответственно бедерими көрөлөрүнө үрдөтөлдөр диханада болду. Пай Васильевич на сепсеонду кодо билгати латрацина. Ох, сынаны жон кантан көрөлү же, рынктан көрөлү ба. Рынктар бедер болсо чоно боготтар, рынктан рынок бары перекуптар. Kolay mı dehi takas katı tanıdılar hiç kolay mı ki de çiğri de mankör yok. Bihi çiğri de. Çiğri de balık ara. Çiğri bir eten gördük bu yıl iki mehak optobüs yanavdı. İki mehak bir on bu bilgin dazı bu yarmarka iki mehak bir on tan üç mehak kadar atlatı. Ben de bir normal ne hani. Bu yarmarka hep katılan ne diye. O kılmeti tuhundan bilgin kolay mı rını kedi dakika işte tümlü iddiana atın bulat diyor. Ulatı diyor. Bir saltta mı hak bulat diyor. Onu derler. Bu şey onları diyor. İşte bit alo. Tacahım ulat ne kadar. Alo. Alo. Nurabla. Nurabla. Ütü gününe. Ütü gününe. Ya bu sağa ağlığın deleter. Ülediyonları yakınca takılıkta yakar delibit. Bu salda tomulutlar. Ruslan Matiyesi yakın atkildi. Yemin ayokana onunla bu balık türmü sürdüğü bülüğü. İdi başka ülkeyiz oruğum etti. Oğlak çağınayı yöne bunun hakkında oğlak sağa sağa deneme. Hep. Barıbıtılar sokuğun beredek nadı. İyi taraftan bu çiğitte onu kaydaka hamsiyin olur örgütün norot bile. Onun norakı çetçiye soğuz. Sen onu lak turgup var. İki bire. İkiye. İki büyüğü bütün. İki nükbalı. Atın köyleri. Kittiket canlar bağlar. O balıklar. Örgü kubulu yavlar. Bir nezbek. Bir istiyor kördüm. Baltaram yeteri bu olar. Kiyisi meyrim sağa. Baltaram yeteri hınna. Onu bu. O kadar sen onu bu. Muktamı canları tüyettiği bir. İki naha sürdenenler. Onu iyi kaydık. Ол күйен балығын, ол өрес балығын контролуға бағы олары. Жа, біте экологическая түні контрол дейік. Ветеринарды тоқ дейін болды. Ветеринарды, санитарны ветеринарды өттіне етер болды. Оны қайда контрол етілдар, елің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 і
алроса да болдун, көмүшүттөр да болдун, тыкайстыбын дарыктардан болдун. Бихи контрол бутен тоох. Өрүстө көрөктө гөнө кинде бадахранда зона деген бар. Онда гренсенияда хозяйственный деятельность деген бар. Оны тутуунда рабыт. Вот. Вот эти билгине пите тарын балык ен тарынын этеди. Эти это, конечно, ну бар, барым бар. Собого ен уркатында бар болот. Вот эти кайдара ойгоннун септү дедик кырды. Калгындык сайтан эпидемиологтор айылгандан хорду. Это общее, когда закрепление озёрдем барбло, вот было сатерка. Но джоннор барбло ухтахтар, тинне кахаим барбло ухтах, о кахаим бейде балыгин королдан, хинне народный демиретер балдар, например, күлем тэхэнгэ. Урут күлінен, ингин ген тухтан, урашылар, ингин. Хабалдарын эмтилдер анныкынан. Онын кандык бар күлге кахаим барбло ухтах. Если кахаим хо күл болы дағаны, кімді көрінбек болы дағаны, хинне болын тақалар. Ол хинне билинген законнер бихиттен иддилдер, кадек қас күлге барда кахаим барбло ухтах тендер. Онын бихи кедінне
осенен күлттен бу айылгабыттан бардын лагын эрге мободак билген андай дүгө улган күйүшкө турар аквакультура деген турар. Алта воспроизводство деген товарное рыболовство деген понятиялар киренелер деген материкка бар улган субъекттер бу деме улган күйүшкөлөнөрлөр деген. Тюменская область, например, уже 500 тонналык да, 1000 тонналык кытта бедерон оронта хар балыктар атылыр буан элдер. Онун биге мейдинде бе программа ота корректировка урамадинде күшкүлле хенере бит кеханада истибки болотту билген биге Чернышевский завод катыгы уже бейте Ленинский катыгы испытын уже воспроизводствовалыр эти малёхтарын, лишинкаларын уже ытар бу условия орду бит кеханада онны билген атын балыктарга кирехте акпетинде онны билген эти үрүм балыгы, например, бүлү улустарга нюрбага мейгитті бит. Сәп білейін бе, кәпсәте бейден бұл білдәрі кәрінетті салғығақ бұд, онан жа бейден кәтәні істен көрің. Бәйеттен бо үстүһү мәхбетер киде бит. Билек капсети битен салгы бит. Мандан басапкы итиги бота киде торон тагылды каллади. Колбурунча бо дурабаларын бо просто ахпат алдан үрүскә кахан балыктагын көңүлләнәр. Любитескә көңүлү кантан алла бит. Ким нактың отелләре җи биттер. Аха. Аха, тинне Вячеслав Федорович. Аха. Бара билеген куддык 2-нче хүбелттан. Испеләне бара законнар близкәр булу сөйдән бигә кирәр, ха? Оннат вакытен. Дальня востока он хату уху кату олоро джонго бидили минен балыгдыгы көңүл болар ден. Оаты би хака херегер бидили мүтэ бі көңүл болар. Огума бир нолог, он эти суташы норму вылава ден бар. Бараулар теканики прилгулинала, балыгын көрүгінен нору юнынан барыта атынатын. Онна туох ден болоқтақ. Олжы бараулар теринен илими любая барыты бүппәккен, имен эти нехилене илимнеригад ден километр иттен батчалага индилы дейбі көт, илі манны көлдегіден ұшасықта бақ болықтыры. Білігін администрация, муниципалитеттер кітті, минекология ин болан оңыр ғадеу толыру. Чулкайдан әлікті отча біліге? О, қанны-қанны көч астак кенді, оқ пака оқ. Ота туақ, ите хевеске кәңгенің бар ә, ағуан ағыс, ағуан әтталлақы бұрабылығыға, бірменна осынобағаны ұлықпын. Онын бар ғади. Сәп, істәбет алло. Алло. Да. Үкі күніне. Үкі күніне. Бұл үшіғай надылақ түгіп ері олар орға барқовыға мақтана бұд. Айыз, бұл қораттына панасы әге. Мен үкі балықтағыңы балық үкі тарын боларығар бұлан мен маннық кенет елақмын. Балығы үкі білігін бігі көл күтітін үшіғайды көттәуі пола алды бұд. Ол үшін бұлырғылар көл күтітін үшіғайды көттәуінер балық үшіддәғын ойыр тұстар болар үшіғайды. Білігін баланы айыз әттәуіпі. Ол үшін көл үшіғайды Қарыстан үшіңді көрбәпі толхин балықты барыта тарыннана алар. Сәпті ол, ине дияны мен мұнна, іті балығы болланы білігін, іті илінгі ұлыстарға тағарын үшіңді қатылыққа бар әсә, іті тон сұғаната жігінен үкі мәға айнын болары түн, сін сәпті мен мұнна, іті балық болығына тон жігінен бұ қораққар атыланар, оны ті, Илинг улустарга амма ген курдук, таатта ген курдук сиддерге тахаран атылыр кет болар. Наха чугай болгата, жонна чона, тұяттан кейдбеккері балыға тұлаға кейдбеккелері онтан атылыға сияқтырады. Оны бар күні қанады, бұл біліңі бір әмі, бәхі оларыз. Сәп, тені Павел Васильевич күтіп айылыны бұлақ, онды тақсы көтеді, қолабыр Илинігер, қолабыр жоқ күске кәретілді кеттілерді. Ондығы тәрейен қайтары, бұл Илинігер ұлыстарынан ұлыс кейіндерін атылы атақтан сәл бақ бар еденде. Оның кинартын хоғыз. Туақ болады. Оның осынан
Рыган тукотох балык юннер булла дигенен. Ду эвет юннен барын урар дигенен. Ох булар. Қобыр жүйе баға балақ көлкені кәліме тәрің ғораға бар болады. Әмі хиттен балық тұғыттан тұтуға қоқылдық мүмкін көрдік бұны. Істәбет алло. Алло, үте күнінен. Үте күнінен. Радиямен. Сәп. Дәрі? Үйтігім бе? Үте күнінен бір текстеттен сейдем. Роза текстеттен мен. Мен мәне вопрос тақ күнін. Бұл бияға... Бұлкаптарда да аны күйдерді аны бары балықсыз участоктарын мұлыптыр. Кене балықтарын бебі аңады скорапкар иттен қатшылаған қамнасы бақтырлар. Оны тұқа сатаматым аны бәбіт текси егер ұрқы күрдік ұрып тіреп күрдіқ оңған саға продукт оңна саға аграснаптар. Итиматтан ұлақта ажантан балықсаттан балығы тұтам аны бәлдірі абравуатқалан хамантан оңған үлкалдарын. Отчаң үлді әсіпті кеді болу өте, үледен есеті тақсы өте. Тоқ тиханы көртей. Олы сәпті әтті әтті қолабыр теместетігер қайдары атығдыр, оны перроботкалыр тоқтары дұ Әтәрді бұл бұл қаптан. Әтік сеттен. Заготовқалыр тәліктерді әпі бейге... Заготовқалыр әрі болды. Заготовқалыр болды. Оның әйленеттен де тұсалар, тоқтан да тұсалар, басытықтан да тұсалар. Принципе, оның әте жығансы әке шөйтікілен әрелдер де қанады. Оны бұсы ана бәлдерге заготовительні функцияны мен бер бүппен, оның бәлдері мен көрелдер, оның үйден ұртын мен тұсалар Ардовщинат. Чахана киттен ден. Там чахана кибеда ягар балтыхтар. Балтыхтар тем болар олай. Кино туттарар деген балтыхтар туттарар болар кине индивидуал предприниматель или юридический хирей болдан. Куатланар участоктанар. Эбите кооператив кигидек. Или ол же ардовый община рәвләтнең киле дәвәрнең онны балыктыр. Яхан ул дәле җатыр. Онны була. Алтан туахтым, мен кодо бер переработкалы канада диде. Менә бер куттан те итәр әдем диде туахт. Мәсте тигәр ти консер белирин ду хайдах ту балгастыр. Сыяқтар бар болалары болдылар дед. Ол келлар ду хатаммат. Ото білеген переработкалы кәхен кынан баран главны білеген ызбыт нады болды. Ызбыт бар егер переработка интерьер білеген логически тоқтар балдар болды. Интерьер оны ызбыт бар егер переработкалы ордуктен ханыдылар хепті. Онтақ неместедегер первичны переработка ена оттыра бұт қаянна. Первичны переработка неде заморозкада болдын, улахан шоковый заморозкаларда болдынлар. Едіне первичны переработка бұйын онтыен рентабіліне. Ол ең онтыедері заморозқалама манна кені атылы адақтарына сығынаты кірі болар. Онына бәдің переработқылы адақына емен қынаты бұл адақтар қоты, например, теплоэнергия, электроэнергия, ұғарағана, себестоген бар емен қонтағары, оны өртен көрек қанады болды, например. Если қоты бірің переработқылы болып, бұл қоты мұстақ мұрыннан, например, қандар батар болып қоны, о жат тексеге тиген ұлған переработқыны чоғының қорып қайын, например. Ол ең бардың көрек қанады. Барда бейбетті тұтылық Алло, истебит. Алло, дыра болар о. Дыра ба. Бұл ұсал бәндіп шыныттен, насеуі көрі көрі. Аха. Мен бұлланы, мандың ба проттамы. Қолы бұры бейі үлін ұлыстар, үлінің әр ұлыстар болығана, бейіні көл бүт барты, уалан бітер көлдер бұлла әзі. Аха. Енді ғана бейіріме көл, оддан қалар, онны балық үйтан бұдан тұй бұтығар, балықтан мұннан бұтығар, Сен бе бұйыл олар күткөл бұлла, қайыра бұлла, қығын тұқтады да қайыра ал. Бігені бүден қолы бұрын мен сүйеу олата сүрем 3 километр кетемін олата бұл күхі. Сәп. Онына үйнеген бұл мана үйгілен ұлыста кетеннік балық үйтан тұқтыларын көңілі. Қанады ғанда олағына тұққа. Еті қолы бұра бұл бәсті аққа. Бір ала бұл қысы отын тұтыр, қасы отыр осы қынады. Етіне балық болын, әт болын, қатан болын, барты үтіне тұқ бары бартын. Бір ала бұл қалу сауат тұтылары біті болар. Бұл білі бәға қолы бұр әті тұқ кем болып біті жеманна. Бұл мұста бұл наға бәтілер жеміттер әже. Тұқта апта бағзал таға тұға кейі кейін кейбәт сірі болдылар жеміттер. Қанды бұланы жан сүйі еттен қолы бұр әтіне бір ала бұл қысы бұл бары біті болады жан. Сүйелерін, туақтарын бардың үтіне тұрттарап, пірелі оқысы болды ақтары болды, қотанларын, таймаларын туақтан сүйелі болғаны етті етілі. Анық. Анан болғаны етіне топ көйді оқынады. Дөрттен
Ол сатанар дуохту. Билигин кулеохту. Хуат, он билигин туохтем ботра. Россия днем баратынан аквакультура на хайнары дин. Оата тобарастойдык хакалы таха балгы вескати олда. Оно итадди. Онон бихаками хакари ами ол кампания бар бутаратта. Гынан баран туох участоктар баллар. Тырлыуд участоктар. Бион тол участок бар. О гуман онтукаларын ба үксе ити билуи бөле хуну хотуэра улыстар. Жоннор предложение келе биттере. Бу илинен адди кеттен бидде аны предложение келе бите. Атак дигенен муниципалитеттен бир тон коюп буде. Оннук. Аха. Себе бу итин истен бие кавана билдериге бар як бидди. Исте бит оло. Аха, кылгастык бир. Өтөгүнүнө. Ой, бантрын таяп. Себе. Бу көңгү буставка дигенен подавал балыга. Ол ин кетчиси болла жатты. Оно нанны гобай буставка бол батага хатты. Оны бирине канада. Экене. Аны бары балаганяларга нороде кидин истехтен нада. Тоди тегет балыккыт эт булду сетен харбадда. Тотынчанан аны кыгын бир санжылга түшөт тынчатын дактара болатты. Оны тиднеме түрү түчү докторларда аны уну көздөн сөйнөй бидиге кириятыр нада. Бүч аны да мар харбадлар атты. Жаны би контроллама фалаалар. Аны көздөн сөйнөй эрип дока тилдери харады яна кайда. Себе Дебилин там бе бо билдери ирге барак бирна кылгастык коридан бе битти бастык. Ага. Батуру тай автобу прогар тохти ханада цена того тохтава деген государственный хена олох тохка деген. Сына бу ярмарка например ледник инту келде булак дидде. О сын хайнга балык сайын такар балык мортан такар балык камыш үй балык такар. Апте нерестин нигер тохтын нигер такар балык камыш үй ону бихит олин күшке хеди балык берер боткылы хатыбыт. Оны хеди объемлатны хатыбыт. Оны хеди оны дебен болы балык терге олин сибистойма кыра. Олин сына да келем барам манна келерге хити например чиреттер бот 2 мәһәк бүһәнтен 3 мәһәк алды ген. Онтон кыһыңы болы каңа жыл нигерде улатыга дире, конечно, бир тнеме объективны причине бар булды. Подлётканнан мусаннан балыктамы балык билеген һөмүлүтне рекедер булды. Һөмүлүтне. Һөмүлүтне кедә һөмүлүт тарифы билегат хаҗда ул соответственно ул тарифы булуны да аны мәгъ улатан да хәрсәдә. Соответственно, онны подлётка ген естественно тохтамы те качество имятын булды. Олин сына да улатыр микәт. Сәп бу кине итеген хорваттын кәләр төймә карый дип сәп. Дәбилин күндүз тәчиләр карачилар билдирилергә тохтыбыт. Дегенде көрәчләр, истәчләр, бихи билген бит әһәк төһмәк битәр ки дә бит, яннатын бу басапның дәл бахы ити ки дә, уннатын уннык куйдан тагылы кабулла ди бу. Дораваларын итеген шәпкәтәр, бихи сун таргалар абут, өрү суты киттиен өрүсби балыгын себе бит. Ите кәпсир көмүс тәңе сыныла балык бияка, саңа дил сагана, чаһана иддәр агалан атылдылар сыны тәбәт булган вирус туканы бир аңга столарылан, онон бите бит ди бит. Onun oryonlarga baratıya targatan atıldıları bollar devittir oryonlarga. Onu tohtiyanın gidiyce. Ota o senden hidi oryonlardan yakın targa napirme hidi mine oryonlar Urkut'tan boludu hadyahtu anabırtan hidi taymalırtan kiren atlanır. Hanga jıl nigar kirenler onun hollara кыңгы холлары ханга жылы нигер арылар болан кедикетерлерин кудук ханга жылы нигер кенен атлыланар ванны токедик том балыгы кыхарга остолгын орынка ден 1-2 балыгы алдылар. Осенен бихи жомбы... Брайнига хадик курдук. Осенен хиде илинен әлгі мехиде инге бапос келбеде илинен әлгі тоғатылай вақыты ген. Оның жон сұрақтары кедикеті епеттерін көрдік үйреға хоқ балыгы хирге. Например, бихи хайсты болар бұдеме мәнәк олар баттар болар. Балықтарын батыра хатылар, бихиге бұйылғыттан сөйдекі балық бұдет бәді дейханады. Оның
улустарын таккалар, кайстыларын таккан атылы немалан. Это батырхадан такка жибтер. Огома улаханны кыятлан бата балыктыра. Сыны тыттайнар буллар. Оны сыны тыттык булар. Оны белери ми йөрөмө такман. Кора кеме олор кехене ме балыкка балыгы хебе да кеме ел бата кет. Бекелен бар. Ки батырлар дим болот. Жон сийөрөгө. Оны сийөрөгө ох, онун принципи хитинде көрөт. Эканада Гендибун, он это бегает круглый стол. Например, бы ярмарка будет не был сетер, потом когда надзорные органы где-то имеют такую костюм отдают, иди по проблемам тыгар. Он на эти корот, например, урех халаллар тыгар, балыгаларга рыбный день индем барбала себеске берега. Да. Халлатын ол батақты ой дегенде. Оны эти эти негенен үйретен, оскола минутугар келдирен, оголары үйретен, кырандан балыкка амсайырга үйретелерге мехетин бу постер метр портрана. Настахын нада. Да. Настахын нада. Кихи үйренен нада амсайын. Өссө бу итибар дуралары каналас улакананыттан итиглати димити колабурасы дәҗән ол сиддергер бар көйлү бебит көл биттилдер. Атын жону балыктап баттар итине баһарын бир якка дуо дебиттер. Көйлү сиркурдарын да кысында. Мақталық әтті Любавир Макаров. Оннук, аха. Ити жан сыйғады күйді. Сидаке көйлі кенелі боларды. Хо, хо, оннук болтақ. Сирин арендасы тұспа, көйлін арендада ме тұспа, оннук. Оннан ити сыйға бұққур. Сыйға үйді біл. Сентябір бүтіта елгі қарыстауынан дилейінді ұл документларын қат регистрацияла табиеттім дебіті. Усияна томат нәлі кеттен. Чолбан крестьянская фермерская қайсы өтіліп Аны қадер бұхарылдалік. Рақтан сілдер жынды көңірін бұхары қойтан тахар бұд жағылден. Айылға қарыста бұл... Бачаңды бұхарылдалік деп. О, айылға қарыста бұл менің сөйсе бейдәлі. Ауды кені көгі әйлі көрі өрі қабылықтыры ол. Хокуан әтерінен бұл білігін бар доғы адыдар бұл бүтеді дес ұйдулар. Онан кені тоқада қойта бас тексер ектері. Кені қат тақвадақ па аса тұдықуана бәті шүгай бұл тақвадақ па. Оңыр үліға әттіға де. Исыгалар қалтылайыз ғыразы құрыу өтілер. Отекен ехін бі сен сәп болды. Конечно, бі сен сәп болды. Оның ұтты бі білейін бұл үшін құрынды бұл, әбе білейін, ақынан бір ұл тақыма да біл сәп болды, бұл пермой ферген әттім. Документ ғанды тейді деген. Қоты сүрге бір декерген бұл таныр балық кейлеті білі бәті ебеттер. Әдігәңі тоғы кәхін ұрып сұйық үлілі бәті деген. Ойпыттар. Бір кейе қаден, бұл таныр балық кейлеті білі бәті деген. Во, и такого бра. Меня иду я пина чах люби игр. Меня люби диска бар танга делла бар. Во, суточная норма хакерин орюна бар тега бар. А. Онан кинега ми бар. Жиганская гэти сыха огорбу путущий, сых переработка, глубокая переработка еда. Оно то объем это зависит было. Улахан объем нах было круглогодично, да, он глубы тухар углядит им было. Угомаки на объем на кераулин, соответственно, хаин тут тугарит тюлилендер, хэпом оралдор. Кыхым для дахтер на помещение лара, это при дете пинку да расход трула тан кирим баратур было. Оли эти хаин гэ кыхым гэ тюр эти переработка нам бутер эльдер кшен. Мирне корка декабрь ига балгат иди келатту девиттер. Миннеге традиционно бедрекер алмазная провинция италлар дитне продовольственный ярмарка ден. Онна ме заявка будет на кирер, онна в принципе биги балги ме ден бирек бутетин булла. Аллаякал бит карабла каяста балгтан эрэр доджи битте. Мақтал Михаил. Аллаяка эти был хангалату тут еще, дикие Амурской области, межрегиональные связки, док торговая промышленная палата вот на соглашение баттахмут еще и харабло омотрамут, хангано омотрамут, Амурской области нагаламут, августе игаламут, ближе уже баланы игар уже чордака бейти месяц тиен уже балтых дерди ханада. Балсыттар бұл түрде анастыналылар түргені осынан бәйдерге Хакастанын отырбыттар бұлды. Бірек бұхеттан ориген бәйдерге аналылақ болан түрде анастыналын айдылдар дейханады. Орегенді қарабылы әйет кеттінеме, екі қарабылы программа бұл тәкелдерін тұрып, оның көрімі тәнінеме үлер екпі дәлші. Дұрабылырың әдеге әнттен, қоты дойдуға месешіне кемігер аяққа сидге тоғы көңілдемі дейден, әйе Тондуга, вот он. Тут я не делал канада. Месячник тебе меня халантен лан голову так улла. Балкут самый то есть уху так карке мигар балк там я ходил месячник кирер. Был бы там если бы я хил он тут не хил балк келиго. Он ну полади. Он ну га.
балык сыны та крестьянский рынок жагаяр олын сыналах дигине чапчен сөп бого булла дейттерди гынатыр нартык тулды кидик ракаус булла дин нуттан ите питтерин курдук бу күксөн коту сиддерге балыктан он тойдар би бене тенчендан километр раксатар булла яны хомолет сыны та диен ча усенин агылыгын күдө алаккан сыны болан так олын сыны үскен таксар булла дин тенди олын сынатын Мяна бартон кайдара чеп-чеппик кийген жом барар битти дине. Вот это ну үле баратур, айта бир бу үле баратур, динки сылын уже балык жондойдан көрүп балыкны үрдөбөт ээ дине. Үрдөбөт ээ биги ди Касумовска площадька постоянная выставка, ромор бул ярмарка болам. Эди даже сайсарга турар предприниматель даже гынадыр көтөп болдулар. Оно кетте биги кисер булак бетти ме хеп да. Энди конечно үрдөтөн бар. Сыгынын үрдөтөн. Огомати эпитин кудук кылы 2 сыл бадын уже хыгынды кычатып онтон билеген эпитин кудук даже бу ярмаркага биги балык бут булырын атламыта балыктан кырыгын атлатып. Например, бу балсыттар. Охраны природы. Министерство охраны природы конкурс он разыграл. Себе, а? Будет иллюргеся хоридами их кого-то. Синьорьях Махинга постоянно делал труроволдар сината, а мабулар и не девиттер. Дечо талан сиети бит мельде, экке бол бакабалыкта ам сиети бит девиттер. Мельде бар волдар ден. Дегнатын ты балык ден. Балык, дегнаты мельде бар, атланар канам баран ушенан. Эттен хын Аллах тилдерин мен туктавапын, бірегі эттен наан хын атау, бейі балык бұтты. Бир кехе қас дөкелерен дылын сөп дөу девиттер, мен қаңылыстыны дейдалылар. Это араха промышленная балыкта она и травула. Это мягко ласта была на кинерге. Ого, кинерге промышленная балыкта анжирет на кихасту кюри сыгарен. Он нукчан баллар. Я матта тохту тех, он на тиван на кейтарен. Бо Павел Васильевич, бо кэлэн олорон, бо салаячилар, гэтэ бив гэлорон. Я бен кайстун сайди тэрэн ту барин, это ту он рокка би бо салалта тюттен кордок. Контрол дагалта да тюттен кордок. Эм бу атчыда жийдер ки тоо деген атетин. Контрол өтүптөн жа. Контрол өтүптөн баарын курдук бар, хасылай каял келерлер бир хер. Шөп тети, окуну хеп тактыр. Шөп, конечно, тоо койгандак болу. Эми жонда ми ахра бар батан ада болду. Бередек нада, бередек нада. Ол өтүптөн токто жирке суук. Тоо өтүптөн транспортны, транспортны өтүптөн бир хер ахан устуктарда. Рах багайлы робот, анан агаларга устуктарда. Логистика. Логистика өтүптөн. Бихи билген тух харабуларна, например, лорпаны күттілілі хабит. Бихи туймады қарсына күттілілі шпатақ бұт ұжы үхіш жыл бұт барды. Ото айтықа келінер келбәділер, келелді келбәді, оны хайна тары чөлді хоқс күрді болан тұқырды оғырады. Но бихи билген пока лорпалар түлілі бит, аха, сайын әтті түгер. Бұл күхін бұл билген кәлір харабуларна ағала бұт. Ол тәхін, хин ұдамыр хоқ, сайна тағы үшуге, ол тәхін бұл қайынғы балық ұлқандық сайнырды дәуәт. Білген бейхіға күхінгі де транспорт сағылынайға. Инне де кейлетігер тахарын масырында нағылыпты үрдігі екі тәкір ұлқан. Уынна нағылында ғар. Аха, самолеты кейеті де бар бұд, самолет бәғіт біле ат, ғырхан. Саған елі нені, бір самолетін әркәлер сол тұр бұд, бейхіға қадақтығаны. Онын бейхе бұ ты қайсты өтеріме бұ түгенді туған туғынан вопрос теққа да бір көрі аншыға. Транспортты өтінен көме бағы болуды бұ, кәлір хыл бұ хыл. Түбеге бұ ұрқығыларға кәдік транспортны автозимика деріме қатшы көрір деп дегені. Онтан бұ кәне кейкі хылға пака тоқты оты, деге қатшы қамнағына ұғыматы. Бейге де предложениялары то үйретек бұл білген. Кәңгі балық шөтеке бұ эфиріме шөтек тоқтанын тұрар білген. Икі тыңынчы хүлбалы бүдзепі как раз бұғылла тұрар. Оны предложениялы келе тұралы көрі барады бара тұрар. Оны бүдзепі қадалылардың көрі қопылы. Бүдзе соответственно ты хайсыны түгері шөндік депутаттар бұд көмішкен, қаян, Докторна ты хай смотри, докторна докторна би, он ну да транспортный когда он хочу курить не было. Он в принципе это актуальный вопрос. Он би юрутал не тохту бюджет, он там бы и кого бюджет бы ты рахам был, он тохту жет бы, он там еще би им бюджет еще был, она соответственно он тут трекил директ не было. Барты там катит там тут лучше, он у себя
тох болла ди ини көттөр бу хайди бит программа талынна дитин де тинде ди итин ордук тугу беле тана сингете компьютер бари а то бирин бии хайс бар битер хими именно главный условие урухта попалла вот ты шуй объем нурлатыхта переработка нурлатыхта мощность нурлатыхта хайди восен гол катрухта тахтар булла билинге улаханны ити атели гонага бар балцыттар например объемная промышленная объемная улахан была хурдеган государственный комитет ухо хурдеган хайдилерлер биханада кананелерлер хайды ого турдулар индики харды бемороннелерлер биге мен бутарахан куту тахкыйк курду буланелер бие шөдек бир чөдек объемут кыра олиген объемут кыра булды даны оңорон тахара мусибис тоем сүрдән кирен бара тидеп куту хана булатан кирен бара оны хитер төр көмә барар гатту биге булат дип бу кайс бу салага хим бир государственный көмә каянда бар булды да хим бир бу бу тулатыр кә хок булды хим дидендән оны тилек булар булды ди Илдер ханны тузада иберлен тура алты тыгынча тоннага тердек тахчын объемы. Аны ике тыгынча бөтөс кылды би алты тыгынча тердек тахчын. Аха. Жа күндүз тәшир бит беге бири бит банан түмүктән би я бүген бу тыга кайсы министрлик беттен Прокопий Романович Николая, он у Суяна там Павел Васильевич Горохкап, он на бо контроле китте Вячеслав Федорович Толстоухап, когда китте надлада. Я хабар гитам махтал, он на капсетилер все дал ганам баратурохтар дианы бит.